Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар-ха. Пирӗншӗн ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмах вӑл анне. Мӗн пӗчӗкрен пире вӑл чун ӑшшине парса ӳстернӗ, пурнӑҫра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ, ыррине кӑна вӗрентнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Чи хаклӑ ҫын вӑл ҫӗр ҫинче, анне. Эпир асран кайми, ӗмӗр манайми ҫепӗҫ кӑмӑллӑ аннемӗре, Патӑрьел ялӗнче пурӑнакан Альбина Васильевна Кадеевӑна шӑп та лӑп паян, февралӗн пиллӗкмӗшӗнче 60 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Анне Патӑрьелӗнче Ивановсен туслӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Питӗ маттур, хастар ҫитӗннӗ вӑл. 1978 ҫулта Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухсан Чӗмпӗрти юридици институтне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсе Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Халӗ Альбина Васильевна тивӗҫлӗ канура, апла пулин те пӗр самант та пушӑ лармасть вӑл. Хуҫалӑхра тӑрӑшать, мӑнукӗсене ҫитӗнтерме пулӑшать. Вӗсем унӑн пиллӗкӗн, Христофорпа Василек, Егорпа Тимур тата Лизочка. Хӑй мӗн пӗлнине вӗсене пама тӑрӑшать. Виҫӗ ачине тивӗҫлӗ пӑхса ҫитӗнтернӗ. Тавах анне, пире юратса ӳстернӗшӗн, вӑхӑтра ӑс-тӑн панишӗн, кирлӗ чух ятланӑшӑн, йывӑр чух шелленӗшӗн, каҫар пире, чунна ыраттарнӑ самантсемшӗн эпир ӗмӗр парӑмра сан умӑнта. Ҫак паллӑ кунпа саламланӑ май сана ҫӗр ҫинчи чи илемлине, чи ыррине кӑна сунатпӑр. Пурнӑҫу тулӑх, вӑй-хал иксӗлми, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, телейӳ тулли пултӑр. Ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсем сана савӑнӑҫ кӳччӗр. Эпир сана юратса та хисеплесе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыру авторӗсем, ачисем, мӑнукӗсем, кинӗ, тетӗшӗсемпе йӑмӑкӗ, хӑти тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Авӑнать хирте сарӑ тула, ҫил ачи айкашнаран. Вылянать питре йӑлӑ кула, сирӗнпе тӗл пулнӑран. Тӑвансемӗр савӑнари, пухӑнсан кӗрекене. Иксӗлми вӑй-хал сунары, ҫӗклесе тӑвӑ куркине. Тӑвансемӗр савӑнари, асилсе ыр кунсене. Ай юрлари, ай ташлари, янратса ҫут тӗнчене. Купасӗ кӗмӗл сасла, калаканӗ те маттур. Уявра эпир хавасла, чӑнӑшма сӑлтавӗ пур. Тӑвансемӗр савӑнари, пухӑнсан кӗрекене. Иксӗлми вӑй-хал сунар-и, ҫӗклесе тав куркине. Тӑвансемӗр савӑнари, асилсе ыр кунсене. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, янратса ҫут тӗнчене. Ӑшӑрах пек ҫурт тӗпелӗ, хырӑнташ нумай пулсан, пирӗншӗн телей хӗвелӗ, ҫунтӑр тӳпере ялан. Тӑвансемӗр савӑнари, пухӑнсан кӗрекене, иксӗлми вӑй-хал сӑнари, ҫӗклесе тӑвӑ куркине. Тӑвансемӗр савӑнари, асилсе ыр кунсене. Ай юрлари, ай ташлари, янратса ҫут тӗнчене. Тӑвансемӗр савӑнари, пухӑнсан кӗрекене. Иксӗлми вӑй-хал сӑнари, ҫӗклесе тӑвӑ куркине. Тӑвансемӗр савӑнари, асилсе ыр кунсене. Ай юрлари, ай ташлари, янратса ҫут тӗнчене. Ай юрлари, ай ташлари, янратса ҫут тӗнчене. Янратса ҫут тӗнчене. От всей души поздравляем наших дорогих и любимых маму и папу Венеру Петровну и Валериана Семеновича Николаевых. Читаем в следующем письме. Мама родилась 1 февраля 1963 года в селе Напольные Котяки Канашского района, а папа родился 6 февраля 1957 года в селе Янгличи Канашского района. Познакомились они, будучи студентами в городе Чебоксары. Мама закончила Чувашский государственный педагогический университет, а папа – машиностроительный факультет ЧГУ. Мама всю жизнь проработала в школе. Папа за свою жизнь освоил несколько профессий. Сейчас они оба на пенсии. Родители для нас всегда являются надежной опорой, лучшими друзьями и примером для подражания. Вместе они прожили 38 светлых и счастливых лет, вырастили трех прекрасных дочерей и воспитывают четырех внуков. Вы самые замечательные родители, и мы гордимся вами. Вы достойно пронесли свою любовь через жизненные испытания и нелегкие годы, сумели создать дружную семью, сохранить счастье и домашний уют. Желаем вам еще много лет жизни в гармонии, мире, любви и достатке. Пусть все у вас будет самым лучшим – здоровье, настроение, благосостояние. А мы, ваши дети, постараемся всегда быть рядом и помогать вам во всем. Ведь ничего на свете нет дороже, чем наша большая и дружная семья. Пусть все желания ваши исполняются словно по велению золотой рыбки. Мы вас любим. Юлташсем нумай пулсассӑн пурӑнмашкӑн пит аван. Аттепе анне пулсассӑн пуринчен те эп пуян. Аттепе анне пулсассӑн пуринчен те эп пуян. Аттепе анне пулсассӑн пуринчен те эп пуян. Вӗренсе ӑстӑн парсассӑн, ятлӑ ҫын та ятлӑрах. Аттепе анне пулсассӑн, ватӑ ҫын та вӑйлӑрах. Аттепе анне пулсассӑн, ватӑ ҫын та вӑйлӑрах. Аттепе анне пулсассӑн, ватӑ ҫын та вӑйлӑрах. Хӳтлӗхе куллен курсассӑн, ӑнӑҫу ҫумра ялан. Аттепе анне пулсассӑн, маншӑн пур юлташ тӑван. Аттепе анне пулсассӑн, маншӑн пур юлташ тӑван. Аттепе анне пулсассӑн, маншӑн пур юлташ тӑван. Юнашар савни пулсассӑн, йывӑр пурнӑҫ ҫӑмӑлрах. Аттепе анне пулсассӑн, пирӗн ҫуртӑм ӑшӑрах. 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 Елчӗк тӑрӑхне ҫитерме васкатпӑр черетлӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырӑва. Салам сӑмахӗсем кил-ҫурт ӑшшине, унӑн илемне упраса пыракан, тӑхӑр ачине кун ҫути пиллесе ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ, паянхи кун та ырӑ сӗнӳ-канашпа пулӑшса пыракан Анна Степановна Львова ячӗпе янраҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисем Анна Степановнӑна ҫуралнӑ кунпа 85 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламласа мӗн тери юратни, хисеплени ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Анне Елчӗк районӗнчи Тип Тимеш ялӗнче 1900 вӑтӑр улттӑмӗш ҫулхи нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Ҫиме ҫӑкӑрӗ те ҫитсе пыман пуль, амӑшӗн ӑшшине те туйса юлман пулӗ вӑл йывӑр вӑхӑтри ҫулсенче ҫитӗннӗ ачасем. Хӑйсене мӗн ас тума пуҫланӑранпах вӗсем ӗҫленӗ. Ҫапла ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ хӗре тӑрӑм каччи Александр Афанасьевич куҫ хывнӑ. Пӗр ҫемьене пӗрлешсе вӗсем тӑхӑр ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Йывӑр пулнӑ, анчах та шӑпана ӳпкелемен вӗсем. Ачасене пӗчӗклех ӗҫе хӑнӑхтарнӑ, пӗр-пӗрне пулӑшма, туслӑ пурӑнма вӗрентсе ӳстернӗ, кашнинех тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшнӑ. Вӗсен умӗнче эпир, ачисем, ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра. Пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, пӗлӳ парса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑшӑн, паянхи кун та пулӑшса пынӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса чӗререн тав тӑватпӑр. Анне ӗмӗрӗпех Тӑрӑмри пӑру ферминче вӑй хунӑ, тивӗҫлӗ канӑва тухсан та юратнӑ ӗҫне пӑрахман, тӗрлӗ хисеп хучӗсемпе хаклӑ парнесене тивӗҫнӗ. 66 ҫула ҫитсен тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн аннене Чӑваш Республикин Верховнӑй Совечӗн Хисеп хучӗпе наградӑланӑ. Анне пирӗн питӗ ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ, уҫӑ чунлӑ ҫын. Килен-каянпа яланах тарават, тулли сӗтелпе кӗтсе илсе ӑшӑ сӑмахпа ӑсатса ярать. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне, ӑшпиллӗ асанне кукамай, ҫывӑх тӑванӑмӑр, чун-чӗрери чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр сана ҫак сумлӑ 85 ҫулхи юбилейпа. Пурнӑҫӑн мӗнпур ырлӑхӗпе савӑнса пурӑнма, ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсене пурнӑҫа кӗртме, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей те тулли вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сана пурте чун-чӗререн юрататпӑр тата хисеплетпӗр. Мӗн сӑнар сана паян, мӗн кирлӗ йӑлт пултӑрсан, иксӗлми вӑй-хал, хастарлӑх, ҫирӗп сывлӑх, вашаватлӑх, пурнӑҫ пултӑр санӑн тулӑх. Ӑшӑ салампа ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Ӗмӗр сакки сарлака, тет пӗр хӑш чухне, сакки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗрӗ кӗске. Сакки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗрӗ кӗске. Мӗнле пурӑнмаллине, пурнӑҫ тути масине, хӗре хурла каҫсан тин пуҫлатпӑр чухлама. Саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗре кӗске. Саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗре кӗске. Малалла пӑхса илетпӗр, ҫулсем нумай та юлман. Ҫавӑн чухне вара тин ҫамрӑклӑха тепӗр хут кашт тишкерсе тухатпӑр. Ҫамрӑклӑха тепӗр хут мӗнле пурӑнмаллине, пурнӑҫ тути масине, ҫавӑн чухне вара тин кашт тишкерсе тухатпӑр. Сакки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗре кӗске. Ҫеҫпӗлӗмӗр ҫулӗнче, хамӑр ача шутӗнче сиккелесе ҫӳренишӗн ӳпкелешсе илетпӗр. Ҫеҫпӗлӗмӗр ҫулӗнче, хамӑр ача шутӗнче куҫа уҫмаллаччӗ ман, пурнӑҫ тути масине, пурнӑҫ тути масине, мӗнле пурӑнмаллине. Ӗмӗр саки сарлака, тетпӗр эпир хӑш чухне. Саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗре кӗске. Саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗре кӗске. Ӗмӗр саки сарлака, тетпӗр эпир хӑш чухне. Саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗре кӗске. Ӗмӗр саки сарлака, тетпӗр эпир хӑш чухне. Саки Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ хӑтана Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакан Петр Михайлович Кудряшова юбилей ячӗпе саламласшӑн. Вӑл нарӑсӑн пиллӗкмӗшӗнче 80 ҫул тултарчӗ. Ӑна эпир ҫак сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пирӗн хӑта Петр Михайлович Елчӗк районӗнчи Победа колхозра электрогазосварщикре, Тутарстанри Тан, Чулпан колхозсенче тата ытти район хуҫалӑхӗсенче электромонтажникре мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ырми-канми тӑрӑшнӑ. Юратнӑ хӑта Петр Михайлович ырӑ кӑмӑллӑ та ҫепӗҫ чунлӑ, тӑхлачӑпа Нина Зиноновнӑпа 55 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрса, пилӗк ача ҫуратса, вӗсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӗрӗс-тӗкел тӑратнӑ. Халь ӗнтӗ ачисем пурте ҫемйисемпе Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ хӑта, эпир сана 80 ҫул тултарнӑ ятпа пӗтӗм чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Санӑн яланах иксӗлми вӑй-хал, тулӑх пурнӑҫ пултӑр. Мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукусемпе, мӑнукусен ачисемпе нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Хисеплӗ хӑта, ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр, чунра лӑпкӑлӑхпа канӑҫлӑх хуҫаланччӑр, ачу-пӑчу яланах хисеплеччӗр, ял-йыш сума сутӑр. 2020 ҫулхи ноябрь вӗҫӗнче тата паллӑ кун пулса иртрӗ хӑтапа тӑхлачӑ Петр Михайловичпа Нина Зиноновна пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитрӗ. Эпир вӗсене ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе те чи ҫепӗҫ те ӑшӑ туйӑмсемпе саламлатпӑр. Пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе пурӑнма, мӗн ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен алла-аллӑн утма ҫирӗп сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр. Ачӑрсен тата мӑнукӑрсен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Сума суса та хисеплесе Элӗк районӗнчи Ярхунь ушкӑн ялӗнче пурӑнакан хӑтипе тӑхлачи тата вӗсен ачисем. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш та каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Хуйхи урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сыв пулашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен. Ҫак тӗнчере.